ko wawa nira. Ci Folad ko ngangan no fa'inayan. Ci Kidal ko ngangan no fafahiyan. Malakidal kiso han nira koya fa'inayan a wawa nira ci Folad. Kiso Kidal o fafahiyan. Malafolad kiso han nira a palimo'ot. Macacorok kamo to romi'ad ato dadaya. Pa'edil ko hekal han nira. Nikawrira, kalaliyang patoka, halisalama, sowal han, mananginang. Caayay to katayal koya fa'inayan a wawa ci Folad. Sowal han, caayay to pitengil to sowal noya Kawas. Tatiih to ko faloco'. Makendak to koya midipotay to kakarayan a Kawas. Saka, pafelien han to nira ci Kidal to todong tatayalen ni Folad. Nika mala'od to ko dadaya. Awaay to ko 'edil no folad to dadaya. Sato'eman sato ko dadayadaya. Roma to a romi'ad. Kafahelan sa ira minokay ci Folad. Sakatosa sato masadak ko cidal to romi'ad. Caay to pakafilo ko tamdaw to nika fa'edet no romi'ad. Nengneng han ko kilakilang, maemin to mafa'il. O nangos sa tomilis sato. O maamaan, o 'adopen, o maeferay a 'ayam. Maemin